Existe un antes y un después en cuanto a lo que es el cuero para las tapicerías de automoción. Hasta los años 90 se estaba trabajando con el cuero, el normal, que es anilina, semianilina, hay varias clasificaciones, pero bueno, este es un cuero antes de los años 90, estamos hablando que es un coche del año 65. A partir de los años 90, ¿qué hizo la industria de automoción? Los cueros, sabiendo que la gente se descuida un poco, que hay problemas de... vivimos en un mundo alocado y no tenemos mucho tiempo de mantener y proteger el cuero, lo que se hizo fue que los cueros actuales... Permiso. Los cueros actuales ahora en este momento vienen con una capa de poliuretano que es completamente invisible y al tacto lo único que ustedes van a notar es que parece que es plastificado. Pero realmente es cuero natural, 100%, sin ningún tipo de problema. Y lo único que han hecho ellos es variar la protección, la capa superior del cuero para darle mayor protección a los roces, a la suciedad y todas esas cuestiones. ¿Qué problema tenemos con las tapicerías de cuero? Nos compramos un coche con tapicería de cuero y pensamos que nos va a durar toda la vida. Lo que indica el fabricante es que el cuero cada 6 meses se debe de tratar, o sea, se debe de limpiar y tratar. Una tapicería de piel que sea tratada convenientemente puede tener esta misma antigüedad y ser completamente diferente al estado actual que está esta. Esto vemos que es una tapicería que prácticamente. Otro de los mitos que existen con relación a las tapicerías de cuero, que la crema Nivea funciona de lo más bien, que el aceite de oliva funciona de lo más bien, que la crema no sé cuánto funciona de lo más bien. Error craso. El cuero, al igual que nosotros, aunque es una piel muerta, necesita transpirar. ¿Por qué? El sudor, la humedad ambiente y todas esas cuestiones humedece, sobre todo ahora, humedece la parte interior del asiento y sobre todo cuando son cueros microperforados. Esa humedad, una vez que está dentro del asiento, necesita transpirar y volver a secar. Si le aplicamos algún tipo de producto que lo que hace es sellar el poro del cuero, al final lo que nos está pasando es que esa humedad se queda dentro y al no poder salir, empieza precisamente a podrir el cuero de adentro hacia afuera. Resultado, el cuero se empieza a encartonar, el cuero empieza a podrir y este es el resultado final de un mal cuidado del cuero. ¿Qué han hecho los fabricantes? Los fabricantes, hay fabricantes italianos, hay fabricantes alemanes, hay fabricantes norteamericanos, o sea, ya prácticamente cada fabricante de tintes tiene sus propias fórmulas y sus propios métodos de aplicación. Aquí le estamos mostrando, primero esto es una demostración, como decía Ignacio, nosotros restauramos, limpiamos y todas esas cuestiones, milagros no hacemos. Un asiento en estas condiciones no es restaurable. Un asiento en estas condiciones, lo que hacemos es, los amigos tapiceros tienen que cambiar la pieza y sobre la pieza que ellos puedan poner, por ejemplo, en estos colores, que ya son de más de 30 años, muchas veces no encuentran los cueros con los colores antiguos. Nosotros lo que hacemos es, le llevamos el color original al pedazo de piel y ellos lo que hacen es que tapizan. La función nuestra no es la del tapicero. Nosotros no somos tapiceros ni podemos asumir las funciones del tapicero. Nosotros somos una herramienta más de trabajo del tapicero. Y lo que hacemos es complementar la actividad de ellos con la actividad nuestra. O sea, nosotros jamás y nunca podremos sustituir los trabajos de tapicería. Nosotros lo que somos es un instrumento para que el tapicero pueda en un momento determinado solucionar algo que hasta ahora no se podía. El proceso se lo voy a explicar rápidamente. Este es un fabricante alemán, para nosotros es el que mayores garantías tiene porque esto es para lo que es Audi, BMW, Mercedes-Benz, o sea, todo lo que son los coches alemanes, este es el fabricante que produce para ellos. Hay otros que los métodos son mucho más rápido y expedito, pero los resultados, o sea, para nosotros que hacemos la aplicación, hasta ahora no nos han convencido. ¿Cómo comienza el proceso?
Primero, este es el color que tiene el coche ahora en estos momentos. Cuando procedemos a limpiarlo ya vemos que el color cambia completamente, o sea, ya hay un cambio de color completo desde el momento en punto en que se limpia. Una vez que se limpia, hay varios, normalmente los asientos nos vienen con lo que le explicaba, vinilos de spray, nos vienen con crema Nivea, nos vienen con betún de zapato, nos vienen con tinta de zapato, o sea, todo lo que se les ocurre, se lo ponen. Y hay situaciones muy específicas que a la hora de aplicar los tintes es prácticamente imposible que el tinte se pueda adherir producto de todos los productos que le han puesto. Pues ellos tienen un producto específico que es para eliminar grasas, siliconas, ceras y todas las barbaridades que se le pueden poner a un asiento. Después tenemos un solvente, que viene siendo como un disolvente que se utiliza en la pintura fundamentalmente, que es para poder acabar de limpiar la superficie y prepararla para la aplicación de la pintura. Después procedemos, hay una imprimación que es completamente transparente, que es un promotor de adhesión. Es quien nos ayuda a que realmente cuando vayamos a aplicar el tinte agarre completamente. Y ya después procedemos, estoy haciendo el proceso bastante rápido para que ustedes conozcan. ¿Qué pasó? Ya llevamos 3 años, hay trabajos que ya llevan más de 3 años y hasta ahora no hay ningún tipo de problema. ¿Qué problemas teníamos al inicio? Los colores, estamos hablando que la gama de colores tiende al infinito, porque esto es pura matemática. Hay tantos colores como prácticamente números en el mundo. ¿Qué problema teníamos al inicio? Los colores teníamos que mandarlos a pedir obligatoriamente a Península. Como toda profesión hay que ir aprendiendo y hay que ir estudiando. Logramos, ya después de 1 año y medio, 2 años, estudiarnos la carta de colores, estudiar todo lo que es policromía y ya logramos aquí hacer todas las combinaciones de colores posibles que se puedan necesitar. Ya no necesitamos recurrir a fábrica para que ellos nos preparen los colores. Partimos de alrededor de 15 colores base y a partir de esos colores bases podemos hacer toda la gama de colores restantes. La superficie, después que se limpia, se lija. Después que se lija, se aplican todos los productos que les expliqué. Después se aplica esto, se llama cuero líquido. Estamos hablando que estos son micromoléculas, o sea, el cuero lo que se hace es que se lleva a micromoléculas, se le aplica un aditivo y eso es lo que ustedes están viendo aquí. Esto ya les digo, esto es irrestaurable, pero para que ustedes vean la dureza del producto, esto, ustedes pueden hacer lo que ustedes quieran, que ya la ranura, una vez que ya están tratadas, es prácticamente imposible de que vuelvan a romper. Normalmente cuando hay roturas muy pequeñas, lo que hacemos es que se pone un suplemento, que normalmente no utilizamos cuero. Esto es un tejido especial que se utiliza y no utilizamos cuero. ¿Por qué? Cuando se ponen suplementos de cuero, como el cuero es bastante grueso, siempre tiende después con el tiempo a notarse el parche cuando empieza uno a apoyarse y eso siempre quedan. Esto es un tejido sintético, completamente sintético, o sea, específicamente para poder utilizar. Esto lo que se hace es que se aplica pegamento, bueno, el señor Cabello lo conoce mejor. Esto se pica, se vuelve a introducir en la otra ranura, con el pegamento ya nos permite que no pase esto. Y sobre esa reparación interior empezamos a trabajar el exterior. Una vez que se aplica el cuero líquido, se debe de volver a lijar. Aquí ya adelantamos, porque yo lo que quiero es que ustedes vean un 50-50, lo mismo que hicimos allí. Siempre se debe de soplar, no puede quedar ningún tipo de restos, ni de polvo, ni de impurezas, ni de grasas, siempre, siempre, siempre. Imagínense que esto es un trabajo de chapa y pintura, pero en cuero.
Se debe dejar secar. Esto es solo una demostración, esto lleva todo un procedimiento, lleva tiempos de trabajo, esto tiene que dejarse secar a temperatura ambiente. Esto que estoy haciendo no se debe hacer, pero es para que ustedes vean. Esto se puede aplicar en muebles de casa, chaquetas de motorista, chaquetas de cuero normales y todo lo que sea cuero y piel puede ser restaurado. Nada más que nos dedicamos a la actividad de la automoción por si alguien tiene un mueble roto por la casa. Tienes que dar el bañimate, ¿no? Tienes que dar el bañimate, ¿no? Sí. Claro, que se quede bien. Y ya después tenemos tenemos dos productos. Uno es un coating, que es un barniz, para hablarle en cristiano. Es un barniz que tiene terminación mate y terminación brillante. Con la conjugación de los dos podemos sacar un color satinado. Vamos a hacerlo en mate, que es el color natural del... El cuero normalmente cuando viene de fábrica viene sin ningún tipo de brillo. Brillo en el cuero significa dos cuestiones. Primero, que está sucio, o en segundo lugar, que es que alguien que le gusta con brillo y lo que hace es que le aplica algún producto para el brillo. Este producto se llama Crosslinker, otros fabricantes no lo utilizan. Esto lo que hace es que vamos a llamarlo, son dos componentes. Esto lo que hace es endurecer provoca una reacción química. Vamos a ver que queda un poquito hasta que llegue el pedido. Ya le digo, hay que respetar los tiempos. Esto que estamos haciendo es una demostración, esto nunca se debe hacer. Aquí estamos con esto, ya me voy ya.
Y súper liado, no hay tiempo de nada de eso. A ver si una de años por ahí. Problemas que se nos presentan siempre a la hora de restaurar. Súper liado. Estos son los sillones delanteros. O sea, una vez que limpiemos el coche, nos vamos a encontrar que una vez que restauremos vamos a encontrar una pequeña variación de color. Lo mismo nos pasa a nosotros. Y andamos el día entero en la calle. ¿Qué hacemos? El color lo podemos llevar a la tonalidad que realmente queremos nosotros. Podemos envejecerlo o podemos aclararlo. ¿Por qué envejecerlo? Si vamos a restaurar una sola parte del asiento y el resto va a quedar sin tocarse y sin tintarse, lo que hacemos es que o le ponemos un poquito más de colorante para oscurecerlo y llevarlo a exactamente... Este se va a tintar completo, o sea, este no hay problema de ningún tipo. Lo que hacemos es que igualamos el color para darle el envejecido que realmente lleva, para que no haya diferencias de color. Duración del tinte, el mismo que da el fabricante. Si quieren ver cuál es la dureza del tinte, esto es una lija 320, que es la que utilizamos para trabajar. Sacamos un pedacito de lija nueva y saco de la caja. Está completamente nueva y es 320. Vamos a utilizar una cara en el cuero que no se ha tratado y que no tiene ningún tipo de tratamiento. Vemos el polvillo, esto a los 20 minutos es el tiempo de secado al tacto y tiene 24 horas para lo que es el cristalizado ya del barniz que acabamos de dar. Una adhesión terrible. Son lijas 320, que ni en chapa se utiliza para tratar la chapa. O sea que, y aquí lo que hemos dado es prácticamente nada. Esa es la terminación. Perfecto. Vale, ya se te deja. Pues eso.